Salum horas madihita saluhutna. Di hama kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangiangata na laus epistel di minggu jubilate di tanggal 26 April 2026 imahatan ni Tuhata na tarsurat di sada kronika bidu 10 ayat 20 rodi ayat 30 onom jala binahen topik ni epistelon rodi saliling ni liling nado asini rohanai bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Hujah madihita tapai hutihuk madi bagasan rohat tabe sonoma didok hatani Tuhata. Hamu ale aka margan yaka bangso sai leho kamu matu Jehovah. Leho kamu matutu tu Jehovah hamuliaon dohot hagogoon. Leho kamu madi Jehovah hamuliaon ni guarna. Buan hamuma si lehon-lehon. Dungi Roma hamu tuadupan nibuhina. Marsoba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadohoan. Rayo ma maraduk ponibana ali isi ni sadok tanoon. Hok ma atok portibion daktagamon humordit. Ikom marlas ni roha ma atong akalangit jala marulupulup tanoon. Jala pabuah-buah hamuma di tonga-tongan ya kaparbigu Jehovah do raja. Marhasak-hasak malauti rodi isina marulupuluk ma ladangi rodi nasa na di sini. Marulupuluk ma di si sudi akahau ditobak diadupan ni Jehovah ainunga ro ibana laho manguhum tanoon. Madok melihati mahamu di Jehovah ay nabasa do ibana ay rodi saliling ni liling na do asini rohanay. Jala do kamu ma tupahi mahami alide batani hatuaw nami jala papugo jala palua hamisian akabangso parbigu asa hupuji guarmu nabadiai jala martanggulhon puji-pujian nami hami. Pinuji ma Jehovah debatani Israel sian nasaingan saha rodi saliling-liling na jala ribbang se madok amen jala puji-pujian di Jehovah. Ima hatani Tuhata di hama kadongan saha porsiaon trupuk epistel di minggu jubilate na laos jamita di partangiangaton ima bahagian manang saponggol sian edde puji-pujian ni si David nyanyian puji-pujian Daud siala natina luhonnai halak Palistimi jala boy dibuan nasida mulak poti parpadanani tu Jerusalem. Jadi molotaja hasian ayat pitu satu ayat 30 nomon sasitongna bagian manang edde puji-pujian ni si David doi didok. Om masyalana mamuji-muji nasida. Ima dasor nilas ni roha dohot ulup-ulup ni si David dohot bangsoi tu Jehovah. Ditaluhon halak Palistimi jalabui dibuan nasida mulak poti parpadanani tu Jerusalem. Jadi gabe semacam acara syukur nasional marupani nabinahen nasidai. Didok si David ma si asap dohot aka haha anggina mamuji Jehovah songon najupak kita di ayat walu rodi ayat 30 onomi. Na menarik aka amang dohot tamu aka inanami dakola bangsoi dalam pengertian rupani dakola jolma didok na ikon mamuji-muji Jehovah. Alai sudi akan atinopai ikodo mamuji-muji Jehovah. Marlas ni roha aka langit marulupulup tanoon
marhasa kasak ma lauti rodi isina, marulupulup ma akaladang rodi na di sini, marulupulup sudi akahau ditobak. Jadi dakola jolma, dakola bangsoi doho do langit, tano, laut, ladang, nang hau ikon mamuji jala mangulupon Jehovah. Lapatan na ikos sudi na tinopai mangulupon Tuhane. Holani tutu nagabe suku-suku dihita no heng songo dia maakai, maksudna songo dia laut hau tobak dohot langit patuduhon lasni rohana dohot ulup-ulup nayate. Anggojol makan itor boido taboto songo dia patuduho puji-pujian na tutuhani mamarhite na marede marsurak dohot aka ekspresi na asing dope. Alai mulu laut tobak songo dia matutu nasida. Totu boido marhite-hite ya panggulmiton ni akan natinopai. Marhite hasakna nakiningan molo akatobak, marhite aka suara ni pidong, suara ni hau dan lain sebagainya. Alai alanyaka namasan waing nasopola mangargahon akan natinopai ati bado gabe terganggu ate akan natinopai mamuji Tuhatai. Langit tanu laut ladang doho tobak suasuanan songo dia ma ibana mamuji Tuhatai. Tentu marhite-hite gerak-gerikna marhite suarana dohot aka lanna asing. Na penting na naing tabereng di sodak kola jolma naing mamuji dohot mangulupon Tuhatai. Alai sudi natinopai didok. Alai na umarga di sonwaing unang do akan natinopai nunga patuduhon lasni rohana dohot ulup-ulup na tu Jehovah hape jolma dang margira tu dia atehe. So tunggabi parjulu rupani jala umalo akan natinopai mamuji Tuhani sian hita hajol maonon. So tunggu malo pidungi mangedehon lasni rohana siala disarihot Tuhani ibana daripada hita jol maon na takas dilehot tu hita lubi sian natinopa na asine. Odon waeng sada na porlu renu konota sian turpukon. Jadi gabe keharusan kewajiban do dihita laho mamuji dohot marlasni roha mangulupon Tuhatai. Hama kadongan bentuk manang rumang ni pamujion nasida maksudna bangsoi dada holan marhite paredeon didok disi. Alai tumakas do didok di bagasa turpukon molo taida no mose di ayat 20 siai ima marhite nama buan silehon-lehon bawalah persembahan. Romahamu tuadopan nibuhina masuklah menghadap dia. Marsoba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadohoan. Sujudlah menyembah Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Jadi molo didok rupani mamuji rumang ni pamujioni ikonarong do dak sae holan namarede dak sae holan di pamangan pamujioni alai ikon taride dui diaka tindakan na konkret buan silehon-lehon buat pilihanmu idu naki didok di ayat 20 si lapatan na ibadah bukan sekedar nyanyi berdoa dan lain sebagainya. Hati yang kudus dan hidup yang dipersembahkan itulah penyembahan sejati. Asing ni nama buat pilihan naki didok di si Roma hita marpahean na marhadohoan. Sujudlah menyembah Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Hama kadongan molo didok pahean na marhadohoan hiasan kekudusan dang pakaian na didurui na nidok na disi. Jala dak pakaian na didurui na rumikot paulion. Atik pe rikok doy dang boy abay honot tayate. Pahean na diduron nuay alay pahean na marhadohoan hiasan kekudusan na nidok na dibagasa turpukon tentu pahean na dibogasa ni doy. Jadi jauh rumikok doy sian pahean na diduron. Jadi unak sudat
marminggu ala sojadi marnuansa. Satabiate. Unak sudah rotua dopat di Tuhani ala so pahean naid baru. Atik buhado rupani ala sudus rohana sida marnuansa arang marminggu biau gawen na rupani. Apa ngase pakat tiak kalaki marnuansa dohi tada hari minggu inna rupani kan. Apa gabe sudah mai gabe arang marminggu biau inna. Rikok do nuansa, rikok do pahian nasiat duron. Alai pahian na marhadohoan na nidok na sian bogasad we. Tengok mana nidok ni hatan itu hata songona tarsurat di sada Petrus tolu ayat tolu rodi ayat opati didok disi unang ma dipajagar-jagar rupana siat duru marhite-hite na madadani obuk manang marpahean sere manang na mamake-make. Alai jolma parbagasan na buni na tok-tok partodi na labok jalan adame ido na arga di etong debata. Jadi imanakin na nidok na pahean na marhadohoane. Alai unang alani hataon gabeso marpahean ate. Jadi sonari bacai petikir do paheanon. Alai unang gabe alani hatana keningan sada Petrus tulu do taya topati atau ndak pola marpahian sotungin na rupani sotung gawe mulak muse itu zaman jahiliyah. Arong do di buku detai madok songonon unang dok napogo siba na mariba bajuki dang bajum di bereng Yesus dilului do rohami sai maporus matu Yesus si pasonang rohami sai maporus matu Yesus si pasonang rohami. Buku de nomor 396 ayat dulu. Unang dok napogo siba na mariba bajuki dang bajum di bereng Yesus dilului dorohami. Jadi pahiasya duru may rupani alai nanidok na dison romahita madapoto tuhatay marhite-hite pahian na marhadohoan. Adong don waeng binereng pangalahon yak kana marminggui khusus na tuaka parkur satabi tuaka parkur. Holan sai giliran na maredde markur mamitor mulak. Dak sudenian alai mamitor mulak. Ia soi mamitor di luar gereja nama. Dang dihuto berupani sian awal sahatu na selesai. Dupian non lau madurung manang marpilian masuk mamuse tu bagas gereja. Mudah-mudahan hita nama bigi jamita rupani dang adok kita disi alai ya do binereng. Adong do binereng. Adong do pe muse moloso giliran na markur dang marminggu. Jadi aladina markurido asa marminggu ibana. Bohamau nate molo tapa hobar tunanidok na di Trupukon. Mudah-mudahan na berud di hubereng, mudah-mudahan waeng dangadong berupane si songone. Hama kadongan inti ni pamujion ni si David dohok bangsoi ima songon najupang hita di ayat 30 pati. Jadi molo hujaha mulak muse di ayat 30 pati di dok madok mauliate mahamu di Jehovah ai nabasa do ibana ai rodi saliling nililing nado asini rohane. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Ido unok manang ido inti pamujion ni si David dohot bangsoe. Madok mauliate mahamudi Jehovah ai nabasa do ibana ai rodi saliling ni liling nado asini rohanai. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Tagaris bawahi rodi saliling ni liling. Jadi molo didok rodi saliling ni liling na marlapatan dangadong batas minimum dohok batas maksimum di dengan bahasa ni Jehovah. Ia soi dohono ma dangadong masa kadaluarsa expired ni dengan bahasa ni Jehovah. Disipanganon dohok diaka minuman na tainum nuaingodo masa kadaluarsa ate. Anggo dengan bahasa ni Jehovah
dangadong masa kadaluarsa ni, dangadong batas minimum, batas maksimum ni, dangadong kadaluarsa. Saliling ni liling na idok disi. Asini rohan ni Jehovah dengan bahasa ni Jehovah, roh di saliling ni liling. So dia duhita menilai habasaud ni Tuhan ni. Bagaimana kita menilai kebaikan Tuhan. Dia do suhak-suhak na. Adong do na menilai kebaikan Tuhan marhite pasu-pasu na jinalona. Dido ibana marupani na burjuat Tuhan otwau. Lulus puang duaca anaki tu perguruan tinggi negeri inai bana. Jadi horoha adong dua yang kona SMA laus duaca lulus tu perguruan tinggi negeri. Na burjuat Tuhanon inai bana rupane. Mamitor malum sahitu. Hape solau do peau marubat. Na burjuat Tuhanot wow. Inai bana muse. Na burjuat Tuhanon. Na burjuat Tuhanon. Alubi do pasu-pasui di leon Tuhan. Nah, jadi adong do na menilai dengan bahasa ni Jehovah kebaikan Tuhan ni marhite-hite pasu-pasu na jinalona. Boha arong disina hurang akamang do tamuinang dangadong disina hurang. Dangadong disina salah. Denggad dui jalamat cai uli. Holani odona nang dohonotan wain. Unang ma tak persempit bahasa-bahasa ni Tuhan ni dengan bahasa ni Tuhan ni kebaikan Tuhan itu holan marhite-hite pasu-pasu si songone. Dakter ni lahita bahasa-bahasa ni Jehovah holan ala namarutu kita natuari. Bohamulo somarutu ngate laus buntu. Wah, naswarong be dengan bahasa ni Jehovah. Jadi dang bui tabatasi iduna nang dohonot tanwai dang bui tabatasi dengan bahasa ni Jehovah holan marhite pasu-pasu si songone. Bahasa-bahasa ni Tuhan ni nunga dipatuduho ni marhite-hite pakokoponna di hau pinor silangi. Totu segar dope di parningotata pitu padohan ni Yesus sia silangi. Disi adong pengampunan, adong penerimaan, adong holong nasohalopuan, hadameon pakilalaan dan lain sebagainya. Sudi madisi. Siani mahita menilai kebaikan manang basa-basa ni Tuhan ni. Jadi dada holan alana lulus gelengna manang pitor malum sahitna manang dapat persaulian ni bana dohonot tama naburjudo Tuhan tahun Tuhan itu baik. Dakolani dang nasala alai sotuk tabatasi pasu-pasu ni Tuhan ni kebaikan Tuhan hanya melalui keberuntungan seperti itu. Hamak kadongan pokokna sidok mauliate mahita disudi dengan ni bahasa ni Tuhan itu hita jalatadok ma amen disudi pabahenanna na tuhitai jala di tonga-tonga ni pamujioni ba unang lupa hita tong pasahat to pangiduat tate permohonata tutuhani rap doho si David nang bangsoi saita pangidu matok tong di tonga-tonga ni pamujiotai panupahion ni tuhatai tupahi mahami Tuhan tapangidu matong asasai melua hita siaragam ni hamaulotai dohonot tama palua mahami amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Paso-paso may paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.